Nous arrivons à Etosha en milieu d'après-midi par la Galton Gate, cette porte discrète qui ouvre sur un monde à part. À peine les formalités réglées, 2750 $ namibiens pour 5 nuits, 4 personnes et un véhicule, soit le prix de l'émerveillement garanti que le parc nous accueille avec ses premières rayures, un groupe de zèbres de Burchell paisibles, alignés comme des codes-barres vivants dans la savane dorée. Et soudain, un mouvement discret dans les broussailles. Nous ralentissons, moteur au ralenti, et là, un groupe de grands coups doux, partiellement dissimulés dans les feuillages. Leurs robes brun-gris se fondent dans le décor, mais leurs grandes oreilles en alerte et leur silhouette élancée trahissent leur présence. Etosha n'est pas qu'un parc, c'est un théâtre naturel, une scène où chaque acacia devient rideau, chaque point d'eau un décor et chaque animal un acteur. Et nous, spectateurs émerveillés, acceptons de perdre la notion du temps pour mieux savourer chaque instant. Nous quittons la piste principale pour explorer les chemins plus discrets qui serpentent vers les points d'eau. Ces carrières minérales où la vie sauvage vient s'abreuver ou simplement attendre. Le Norstervlei est l'un d'eux, silencieux, presque vide à première vue. Mais une centaine de mètres sous l'ombre dense d'un petit groupe d'arbres, le téléobjectif capte un frémissement, deux formes allongées, presque fondues dans la poussière claire, nos premières lionnes du cap étendues dans la fraîcheur relative de l'ombre. Nous reprenons la route vers Olifanthrus, encore imprégné de cette rencontre. La piste s'étire devant nous, poussiéreuse, sinueuse, bordée de mopanes et de buissons secs qui semblent attendre le retour des pluies. Le soleil décline doucement, dorant les herbes hautes et projetant des ombres longues sur la savane. Plus loin, dans les buissons et les herbes hautes, un mouvement furtif attire notre attention. Un steenbok, petit et nerveux, surgit entre les branches. Ses grandes oreilles dressées captent le moindre son et son pelage fauve se fond dans les herbes sèches. Il nous observe un instant puis disparaît, comme une ombre. Et soudain, au détour d'un virage, un James Bok solitaire traverse lentement la piste. Un mâle, massif, élégant, reconnaissable entre mille. L'oryx gazelle ou Jambok, emblème du désert namibien. Avec sa robe gris-beige qui contraste avec le sol rouge, ses longues cornes droites qui semblent tracer des lignes dans le ciel, et son masque facial noir et blanc qui lui donne une allure de guerrier antique. Il avance sans hâte, comme s'il connaissait déjà le chemin, parfaitement adapté à ce paysage aride qu'il semble dominer sans effort. Le camp n'est plus très loin et déjà la lumière change, virant à l'ambre. Chaque virage devient promesse, chaque arbre une cachette potentielle. Etosha nous parle, sans bruit, mais avec insistance. Etosha ne se contente pas de montrer ses géants, il révèle aussi ses secrets, ses silhouettes discrètes, ses équilibres fragiles. Chaque rencontre est une surprise, chaque piste une promesse, et nous roulons émerveillés dans ce théâtre sauvage où la faune joue sans répétition mais toujours avec justesse. Drifting across the vastness of the sky without attachment. They remind us that everything is part of the journey passing through. Les buissons d'une girafe se penchent avec grâce pour attraper une feuille comme si elle saluait notre arrivée. Puis nous arrivons à l'entrée d'Olifanthrus, encore enveloppé par cette lumière dorée qui semble vouloir retenir le jour. Le panneau du camp surgit au détour d'un virage, presque timidement, comme s'il ne voulait pas interrompre notre contemplation. Et pourtant c'est bien là le repos des éléphants, niché dans la partie ouest d'Etosha, loin des foules, au cœur d'une brousse qui respire encore le silence. C'est ici que nous avons choisi de poser nos valises. Le plus récent des camps du parc, situé dans la partie ouest plus reculée. Ici, le spectacle ne s'interrompt jamais, phacochères fouillant le sable, oiseaux exotiques rivalisant de couleurs, et cette lumière qui change tout, du lever au coucher du soleil.